Erzurum Atatürk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Ahmet Hacı Müftüoğlu'nu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz. Buyurun hocam. Evet. Kıymetli rektörlerim, ASAM'ın kıymetli yöneticileri, değerli protokol, bilim dünyasının kıymetli temsilcileri, değerli misafirler, muhterem katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler. Hepinize en içten saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Bu anlamlı kongrede aynı ideali paylaşan ilim insanlarıyla bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Adaleti Savunanlar Stratejik Araştırmalar Merkezi tarafından bu yıl 9.'su düzenlenen Kriz Bölgeleri Uluslararası Kongre serisi, çağımızın en büyük meselelerinden birine ışık tutmaktadır. Bugün ele aldığımız Avrupa ve Orta Asya, Türkistan, İslam Devletleri bölgesi krizlerine çözüm arayışı teması, insanlığın ortak geleceğinin meselesidir. Zira artık biliyoruz ki krizler sınırlar arasında olduğu gibi zihinler arasında da yaşanmaktadır. Günümüz dünyası siyasi ya da askeri gerilimlerin gölgesinde ve aynı zamanda bilginin dezenforme olduğu, insani değerlerin aşındığı bir dönemin de içerisindedir. Krizleri çözmek kadar onların entelektüel kökenlerini anlamak da son derece önemlidir. Bugün dünyanın farklı bölgelerinde gördüğümüz istikrarsızlıkların çoğu adalet eksikliğinden kaynaklanmaktadır. Adaletin olmadığı yerde güven, güvenin olmadığı yerde de huzur ve kalkınma tesis edilemez. Bu nedenle çözüm arayışlarımızın merkezinde adalet olmalıdır. ASSAM'ın kuruluş felsefesi de tam olarak bunu hatırlatmaktadır. Adaleti savunmak, insanlığı savunmaktır. Atatürk Üniversitesi olarak bizler bilimin dönüştürücü gücüne inanıyoruz. Bizim için akademik üretim, araştırma ile birlikte adalet merkezli bir sorumluluktur. Üniversitemizin kuruluş felsefesi, bilimi insanlığın hizmetine sunmak, ilmi vicdanın sesi haline getirmektir. Bu anlayışla Atatürk Üniversitesi bünyesindeki araştırma merkezleri aracılığıyla bugün ele aldığımız bölgelere yönelik çok yönlü çalışmalar yürütmektedir. Avrasya İpek Yolu Üniversiteleri Uygulama ve Araştırma Merkezimiz bulunmaktadır. Burada Türk Dünyası Üniversiteleri ile aramızda akademik ağlar kurmakta, bilim diplomasisinin güçlü örneklerini ortaya koymaya çalışmaktayız. Bu merkez Hindistan, Malezya, Filistin, Çin, Moğolistan ve Fas'ta toplantılar gerçekleştirmiştir. İkinci merkezimiz Orta Doğu ve Orta Asya Kafkaslar Araştırma ve Uygulama Merkezimiz. Tarihi, kültürel ve siyasal bağlarımızı disiplinler arası yaklaşımda ele almakta, bölgesel barışın fikri temellerini güçlendirmeye çalışmaktayız. Burada her yıl 10 akademisyen, 10 öğrenciyi bu ülkelere gönderiyoruz. 10'ar tane de ülkemize alıyoruz, üniversitemize. Üçüncüsü, Kudüs Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi. Burada da sadece bir bölgeyi değil, aslında tüm insanlığın vicdanını ilgilendiren bir meseleyi ilim ve duyarlılıkla ele almaya çalışıyoruz. Bu merkezlerimizin yanı sıra Türkiye-Afrika İlişkileri Araştırma Merkezimizin de kurulması hususunda tüm hazırlıklarımızı tamamlayıp YÖK'e başvuruda bulunduk. Bu merkezler sayesinde üretilen bilgi, akademik bir birikimin yanı sıra aynı zamanda medeniyetler arasında bir köprü de inşa etmektedir. Üniversitemiz 7.000'e aşkın uluslararası öğrencisi, akademik değişim projeleri ve ortak araştırma ağlarıyla Avrupa'dan Orta Asya'ya, Orta Doğu'dan Afrika'ya uzanan geniş bir coğrafyada etkin bir akademik güç haline gelmiştir. Saygıdeğer misafirler, küresel ölçekte derinleşen bağımlılık alanlarından biri de hiç şüphesiz özel bir alana giriyorum şimdi. İlaç ve biyoteknoloji sektörüdür. Bu alan sağlık sistemlerinin sürdürülebilirliğinin yanı sıra ülkelerin stratejik bağımsızlığını da doğrudan etkilemektedir. Atatürk Üniversitesi olarak bizler bu bilinçle hareket ediyor ve yerli ilaç, aşı,
ve biyoteknoloji üretimi konusunda ülkemizin milli vizyonuna katkı sunacak adımlar atıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın kararıyla üniversitemiz bünyesinde İlaç, Aşı ve Biyoteknoloji Enstitüsü kurulmuştur. Mayıs 2025. Bu enstitü, Türkiye'nin ilaçta dışa bağımlılığını azaltma ve biyoteknolojik yeniliklerde önce olma hedefinin bilimsel temelidir. Ayrıca Sağlık Bakanlığımızın desteğiyle üniversitemizde ilaç ham madde üretim tesisi kurulması için çalışmalar başlatılmıştır. Bu iki stratejik adım Atatürk Üniversitesi'nin ulusal bağımsızlığın bilimsel öncüsü olma hedefinin en önemli çıktısıdır. Kıymetli Hazırun, dünyanın ihtiyaç duyduğu en önemli kavramlardan biri bilim diplomasisidir. Bu kavram, bilimsel kuruluşların sınır ötesi işbirliğinin uluslararası ilişkiler bağlamında nasıl diplomatik işlevler görebileceğini açıklamaktadır. Atatürk Üniversitesi olarak biz de bu anlayışla hareket ediyor, uluslararası akademik işbirliklerini bölgesel barış vizyonuyla bütünleştiriyoruz. Bilimsel bilgi ile insani diplomasi arasında güçlü bir köprü kurmaya gayret ediyoruz. Bu çabamız ASSAM'ın vizyonuyla tam bir uyum içerisindedir. Zira ASSAM, Müslüman ülkelerin ortak bir irade altında birleşebilmesi, dayanışma mekanizmaları geliştirebilmesi ve adalet merkezli bir dünya düzenine katkı sunabilmesi fikrinden beslenmektedir. Bu düşünce aynı zamanda insanlığın ortak geleceğini koruma sorumluluğudur. Avrupa ve Türkistan coğrafyası, tarih boyunca hem medeniyetlerin kesişim noktası hem de büyük güç rekabetlerinin sahnesi olmuştur. Bugün burada yaşanan siyasi ayrışmalar, enerji gerilimleri, kimlik çatışmaları ve göç hareketleri bize yalnızca siyasal krizleri değil, insani kırılmaları da göstermektedir. Oysa bu topraklar, Farabi'nin hikmetini, Yusuf Has Hacib'in adaletini, Ahmet Yesefi'nin irfanını, Yunus Emre'nin hoşgörüsünü içinde barındırır. İşte bu zengin miras bugünün krizlerine karşı en güçlü entelektüel dayanağımızdır. Bizlere düşen görev bu değerleri yeniden hatırlamak, çağın diliyle yorumlamak ve bilimsel temelli bir adalet vizyonu oluşturmak olmalıdır. Atatürk Üniversitesi olarak bu vizyonu birlik, bilgi ve bilinç ekseninde şekillendirmeye çalışıyoruz. Çünkü biliyoruz ki bilgiyle güçlenen bir toplum, adaletle yükselen bir devlet, merhametle şekillenen bir insanlık mümkündür. Bu sebeple üniversitemiz medeniyet bilincinin üretildiği bir düşünce alanı olarak yoluna devam etmektedir. Değerli konuklar, bir araya gelişimiz krizleri konuşmanın yanı sıra adaleti, dayanışmayı ve umudu yeniden inşa etmek içindir. Bu vesileyle ASSAM'ın kıymetli yöneticilerine, kongreye emek veren tüm kurumlara, bilim insanlarına ve katılımcılara gönülden teşekkür ediyorum. Atatürk Üniversitesi bilimle barışı, bilgiyle adaleti, eğitimle kardeşliği güçlendirmeye kararlıdır. Temennim odur ki bu kongre yalnızca bugünün sorunlarının değil, yarının umutlarına da rehber olsun. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.